Molweni family yasekhaya. Lo nimbona apha eskrinini nguDan Maluleka, an entrepreneur who started his spaza shop business during the 90s. He started with one spaza shop and yes, he faced every challenge that was meant to be faced by upcoming entrepreneurs. Uthe wobona kutata uDan Maluleka uba into zimhambela kakuhle kwezoshishino lakhe, wacinga into yoba ngabana kufuneka enze into ezaba yi-game changer ngoba izpaza shop zikhawuleza zibhange. Uthe ke apha ekugubuleleni kwakhe into anoyenza ngale mali anayo, wacinga i-business idea ezawumenza welwe ngumqa esandleni unaphakade, warenta ibrand yakaSpar. Abakhumshileyo ke bayibiza lento ayenzileyo ngokuba yi-commercial lease brand agreement. Utata uDan Maluleka ownisha ooSpar abayi-12, employing over 1,000 people. I-most yooSpar baseRhawutini ba-ownishwa nguye. Black excellence. Ukuba unemali ufuna uqala ibhizinesi qha awuna business idea okanye le business idea yakho uyoyika hleze abantu bayozelela, ufuna uinvesta kwinto yaziyo bana kanjani na izawukwenzeka, ndicinga uba utata uDan Maluleka ukunike i-idea ngoba ayingoSpar yedwa ukwaziyo urenta ibrand yakhe. No-KFC uyakwazi urenta ibrand yakhe, Shoprite, zonke ezi business ezinkulu uyakwazi urenta ibrand yazo. So ukuba ngabana ngumntu ubusenayo icapital ufuna uqala ibhizinesi qha uyoyika ukwenza ibhizinesi erisk because awufuna imali yakho itshone, nantsi eyona business ndirecomendayo for wena, renta igama le brand eseyaziwa already. uSpar nobumbeke phi, uShoprite nobumbeke phi na, abantu bayangena automatically because we are used to the brand. Ndiyathemba ukhona umuntu ufunde into kweli bali likatata uDan Maluleka. One love, Makwande.